Katu Terangpi keso kachelang-iji aphan kerap kachohang Rongmarjong Mentila Rong amekar Karlitang Ramsing Phangcho ahem asor Sangpi Katu Terangpi kidney stone akeso kachelang-iji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang pon abirta nangli. Kedamtang chiklo echon aphrang pen Sangpi Katu Terangpi bangso kidney stone akeso cholongloksi kemedetji aphan Diphu Medical College along admit damlo. Bonta bangso keso ladak ke un-elo, Dimapur le cheponnon pusi doctor pen pachinidunlo. Lasi alanglitum keduk thektik ahemtun na pensi Dimapur an chepon thekpo ma puta asopo akleng Bijoy Phangcho pen kaningri pen amek ri bupruk anlo kamatha. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen kethe keding jirpi jirpo atum pen sitame nangrapdunvek tha pusi asopo akleng Bijoy Phangcho pen kachiningri pon pedo. Alangli SBI account number Bijoy Phangcho 34695235983, IFSC code SBIN0014180 anumber along kahumriji aphan ta pachinithu.